Halo teman-teman, jumpa lagi. Hari ini kita mau pasang jaring dari area sini ke sono. Siapa tahu kita dapat kelawar ataupun burung hantu. Besok kita kesini lagi pagi teman-teman. Tapi kita pasang dulu, sore kita tinggal 1 malam. Kita pasang dulu jaringnya. Dari pohon jati itu. Ini dari sini kalau susah ya. Dari sini ya pohon jati ke situ. Kalau itu tuh pohon itu kasih deh ya. Silir-silir angin. Sejuk sekali. Udah mau diikat. Iya, Teh. Tuh nyantel deh itu. Tinggal yang bawah. Enggak, ini satu pasang dulu ke sono baru bisa kita pasang. Kalau begini semua susah, Bro. Tambangnya tarik dulu situ ya. Iya. Ini nggak tahu di kebun siapa malah. Itu benerin tuh, Bro. Oke, kita ulur dulu. Biasanya kalau malam tuh spotnya di sini banyak, guys. Sini sekitaran sini ya. Di sini biasanya banyak Bambu-bambu. Dari situ tuh panjang.
Ada berapa meter ya? 100 meter kalau nggak salah. Situ pohon albasia. Iya, betul. Udah diikat. Udah, coy. Tinggal tarik jaringnya ya dari situ. Tarikan kedua nih, coy. Ini tinggal yang bawah ya. Ya. Sambungan apa ini, coy? Diikat lagi. Coy, itu nyangkut gak, coy? Kencang apa, bro? Kencang. Iya kencang. Aneh. Udah kencang kok. Panjangnya ada 100 meter lebih dari situ. Ini, coy. Pasang lagi, coy. Itu tinggal gelar itunya, coy. Oke, coy. Kita tinggal pasang gelar ininya, coy. Pasang senar agar ntar kita dapat masuk dari senar-senar serabut terangkap, coy. Jaring. Jaring jadi nggak bisa keluar.
ikat coy satu coy, agar tidak kabur kenangin. siapa tahu dapat burung yang mahal coy. Iya. Kita gelar coy. Ini cantik banget coy. Ini karena baru coy. Jaring ini kita baru pasang soalnya. Ini kalau buat di pesawahan cocok coy. Luas ya. Cocok buat burung pret ya coy. Iya cuy. Cakep coy. Harus berhati-hati coy karena ini sensitif banget sama yang namanya kayu. Bisa robek ya. Dia bisa robek coy. Tinggi kali coy. Ini belum apa-apanya coy. Iya tinggi. Harusnya masih Bang. tinggi lagi nih. Harusnya. Kita ntar tinggi lagi sono coy. Sama sono kita tinggiin. Ini juga masih banyak nih. Masih gelambung di sini. Nih. Ini kalau buat jaring abret cocok banget nih coy. Hama padi. Iya. Kayaknya kurang ke bawah apa ya coy ini ya. Kayaknya iya ini. Di kamera nggak kelihatan sih. Mana tuh? Tepokannya ya.
ini bro, masih ini bro, Panjang banget ya. lebih. Waduh, bener-bener nih. Oke coy, udah terpasang, kita waktunya tinggal pulang dulu. Bisa kita cek besok pagi yuk. Panjang banget sampai ke situ tuh. Ini jaringnya kelihatan enggak nih? Nggak kelihatan. Nggak kelihatan. Merah coy. Oke coy, udah kepasang semua. Kita tinggal ke rumah, tinggalin 1 malam. Besok dapat apa, atau burung hantu atau kelawar coy. Karena di panjang. kamera nggak kelihatan ya. Iya. Di kamera nggak kelihatan, Nggak dikarenakan ini terlalu kecil banget coy. Nih, kecil banget nih, jadi nggak terlalu kelihatan, lembut juga ya. Oke. Kita tinggal dulu coy, kita pulang dulu, tinggalin 1 malam. Besok kita lanjut lagi coy, oke? Oke.